Dam kim tek hiam Zomi laizom u le nau, nu le pa a kuama ciat, leitung mun tuam gam tuam a om, Zogam khua le tui pana om Zomi a kuama khempeuh hih mun panin ah hong muak le zahtakna kong pia hi. Tu-in ah Zogam sung hi ta leh, Zomite sung hi ta leh, leitung mun tuam gam tuam a thupiang thulamdangte a tuamtuam genkhawmna i nei nuam hi. SAC galkapte le Chin Revolution kipawlkhawmte kidona hangin ah CDF, CDM Siyin pan galkap khat in hong nusia ci hi. A beisa May 22, 2025 ni-in ah Kawlpi pan a kahto Mualpi tun ma deuh SAC le Chin Revolution galkap kipawl hi ta leh, CDF, CDM Siyin le PDF Zoland te kihel in ah kikaptuahna zingsang nai 8 a kipan nitak nai 6 ciang bang nasia takin kikap uh ci hi. Hih kikapna panin ah SAC te in drone hi ta leh bomb tawh nasia takin kap uh ci hi. Bek tham lo-in ah khelam tawh zong nasia takin gal vik uh ci hi. Hih kidona sungah SAC te thum khawng kikap kha in a si maw si lo cih kikan cian lai-in ah, si le hing cih kician nai lo ci hi. CDF, CDM Siyin lam pan ahih leh bel khat in mual hong liapsan cih thu kiza hi. SAC te mawtaw 15 tawh tu kha 19 ni-in Khamtung lam hong kuan sawm uh hi-in a mawtawte uh Kawlpi College huangah koih in mawtaw khe tawh hong kuanto in tua lo galkapte mawtaw tawh pawlkhat hong kuanto in ah pawlkhat bel ahih leh khe tawh hong paito ciatciat ci uh hi. Kawlgam galvai hi ta leh Chin State galvai pen bangtan sawt to lai ding cih kithei lo hi. Zomite gambelhna hi ta leh sumzonna khuapi khat ahi Malaysia operation nasia takin om ci hi. Malaysia Zomite tampi tak a tenna munah operation lut ziahziah cih thu kiza hi. May 22, 2025 Zomite a innkuan a innkuan, a beh a beh, a khua khua in a ten phadiakna uh Malaysia gam Sunway Mandailing Court vengah Malaysia thuneite in tu nitak nai 10 le lang hun in ah Zomite numei naupang cih om lo in ah nasia takin man ziahziah in kawlpuh khau khih ziahziah uh ci hi. Thungetna le a pan theih bangbang in ah gamsung gampua pan ahi zongin ah leitung mun tuam gam tuam pan in ah i mipih dong tuak kawlpuh khau khih thuak ta dingin ah thu ngetsak in panpih ciat dih hiam cih a kingen hi hang. Lungdam hi. Hong ngetsak tha hong pia mimal kim tungah lungdam.